Hola pequeños exploradores, bienvenidos al mundo de Pipo. Hoy vamos a viajar a través de la jungla, la granja y el océano para descubrir el sonido de nuestros animales favoritos. Este es un perro. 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 Esto es un león. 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 Hola, soy Pipo. ¿Quieres que el nombre de tu niño aparezca en uno de nuestros videos? Solo tienes que enviar un correo con su nombre, edad y país. Así que, estate atento a nuestros próximos videos. Y muy pronto podría salir en pantalla. Esta es una vaca. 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 Esto es un caballo. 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 Esta es una foca. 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 Esto es una oveja. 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 Este es un mono. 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 Esto es un pato. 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 Esto es una serpiente. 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 Esta es una gallina. Gallina. Gallina.
Gallina. Este es un oso. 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 Esta es una abeja. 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 Este es un tigre. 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 Esto es un pollito. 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 Esto es un delfín. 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 Esta es una rana. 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 Esta es una cabra. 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 Esto es un burro. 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 Esto es un cerdo. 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 Esta es una ballena. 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 Este es un pájaro. Pájaro. Pájaro.
Pájaro. Este es un zorro. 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 Este es un pingüino. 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 Este es un hipopótamo. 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 Este es un loro. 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 Lobo. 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 Esto es un grillo. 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 Este es un pavo. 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 Este es un búho. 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 Esto es un gato. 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 Esto es un elefante. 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 Este es un águila. Águila. Águila.
Águila. Este es un ratón. Ratón. ¡Wow! Ratón. ¡Wow! Ratón. Si les gustó este video, dale like y suscríbete. Aquí tenemos más aventuras con Peppa Playtime.